Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Khungsari phalnogo naitugwi manjakha kaisi carton bisingo kwbangma marini bijra Burmese cigarette. Patimung Kailasahar Babur Bazar amchaio hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngnai hwnwi sakha Additional SP J Darlong. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Elegance strawberry flavour আছে, আর আপেল আছে। Hasteni dalbidal amchaio naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano naimwthang bodolrokno yasima phunugwi dalbidal bijra samung humung khlai tongmani nukjago. Koktwmani bisingtwi Additional SP J Darlong sawi khna rwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkhe Additional SP J Darlongno khobwi Irani thanani OC Arundoy Das, Police tei TSR bahini patimungno twiwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk Irani thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, bijra cigarettes Bangladesh o rohornani bagwi samung tangyago naharwi tongo hwnwi. Abo hai kheno haino hai phasalo Khungsari phalnogo naitugwi manjakha kaisa carton bijra Burmese cigarettes. Patimung Kailasahar Babur Bazar amchaio hatio aboni hatidor 10 lakh hai wngnai hwnwi sakha Additional SP J Darlong. আমাদের কাছে গোপন সূত্রের খবর ছিল যে এই দোকানটার মধ্যে বেআইনি কিছু, ইলিগ্যাল কিছু রাখা আছে। তা তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি আমাদের দুজন এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট সাহেব, ওনাদের উপস্থিতিতে, আর এলাকার প্রধান সাহেব এবং আরও অন্যান্য ব্যক্তি, তাদের উপস্থিতিতে আমরা পুরা আইন মেনে এখানে আমরা সার্চ করেছি, দোকানটা তল্লাশি চালিয়েছি। তল্লাশি চালাবার পরে আমরা 10 কার্টুন বিদেশি cigarette, foreign cigarette 10 carton পাওয়া গেছে, যেটার বাজার মূল্য প্রায় ভারতীয় টাকায় 10 লাখ টাকার মতো এটা পাওয়া গেছে। আর বাকিটা আমরা আইনি ব্যবস্থা নিচ্ছি। দোকানের মালিককে পাওয়া যায়নি, অনেক চেষ্টা করা হয়েছে তাকে খোঁজাখুঁজি করে যাতে আইনের আওতায় নিয়ে আসা যায়। মূলত কোন জায়গায় অপারেশনটা করেছেন এবং দোকানটার নাম কি? দোকানটার নাম হচ্ছে খান ফ্যাশন, এটা বাবুর বাজার, আপনারা জানেন সবাই, ইরানি থানার আন্ডারে। এই দোকানটা কার নামে আছে এবং যিনি মালিক ওনার নাম কি? দোকানের মালিকের নাম হচ্ছে মিস্টার ওয়াহিদ খান, এইখানে এলাকারই লোক। Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Patimungno twi police bwswk jora twi saktharmung naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.